top. Beast of Estonia. Yeah, we'll never stop. Järve keskuses on enam kui 40 kodu- ja sisustuskauplust. Järve keskus, Eesti suurim kodu- ja sisustuskeskus. Ökonoomsed, töökindlad ja eriti siidiste sõiduomadustega uued Honda hübriidid. Honda Hybrid. Tere tulemast, head sõbrad, vaatama Tulevik TV otse ülekannet Viljandist Viljandi linnastaadionilt ja otse ülekanne siin kenal mõnusal soojal augusti päeval ühel ja ainsal põhjusel. Selleks põhjuseks on üks päris eriline karikamäng, mida no, on tulnud Eesti jalgpalli ajaloos ette, aga pigem vähe. Selline karikamäng, kus lähevad vastamisi ühe klubi kaks meeskonda ja täna siis vastamisi Viljandi linnastaadionil minema Evald Tipneri karika 16. Finaali raames Viljandi tuleviku esindusmeeskond Premium liigast ja Viljandi tuleviku tuubelmeeskond teise liiga lõuna-lääne piirkonnast. Nii et saame esimest korda Viljandi ajaloos sellise asjaga teie ette tulla. Ja meil selle üle ainult hää meel, sellest saab tulema üks huvitav madin. Sellepärast, et kui me jõuame koosseisudeni, siis saame teile tuua näiteid tegelastest, kes on mänginud nii meeskonnas, kes kannab täna kollast, kui meeskonnas, kes täna mängimas sinises nii öelda külalismeeskond, ehk tulevik U21 täna siis tõepoolest sinises vormis, aga kõigi nende kuttide jaoks, kes siin kaamerapildis teie ees antud hetkel seisavad, tegelikult ju mängivad oma kodustaadionil, omal vanal heal armsal linnastaadionil. Nii et tervitame kõiki vaatajaid ja oleme kohe valmis selle mänguga lahti minema ja alustama. Meeskonnad alustavad oma tavapäraste protseduuridega mängu eel, nii et võtame siis ette koosseisud ka. Esimesena siis nii öelda võõrustajad, ehk Viljandi tuleviku esindusmeeskond. Seal täna väravas number 1 Martin Rits on kaitseliinis number 2 Karmo Einman, kes kaitses number 8
Täitsa valelt poolt hakkasin pihta. Kaitses ikkagi. Kaitseliin siis selline, et 17 Jevgeni Demidov paremal, keskel number 28 Atanda ja 15 Tanel Lang ja vasakul Hargo Liiving. Kaitseliini ees number 23 Daniel Tuhkanen ja 21 Danil Petruunin. Ja ründeliini moodustavad siis äärtel number 2 Karmo Einman paremal ja number 7 Abubakir Muidinov vasakul. Ründajal number 8 peal Herol Riiberg ja tipus number 9 Kristjan Kask. Ja tänased külalised, ei paindu see keel kuidagi ütlema seda, aga külalisteks neid tehniliselt tuleb nimetada. Täna need külalised siis väravas number 1 Ergo Hünerson. Kaitseliin üsnagi tummine, number 4 Indrek Ilves, number 30 Karl Moritz Kurvits, 20 Janar Bergman, see on siis juba natukene nii-öelda ettepoole suunatud mees, 27 meeskonna kapten Arle Tunt, 26 Jarmo Randme ja vasakul number 3 Riho Tomberg, keskväljal paremalt number 72 Rando Tiri, ründajal 24 Johannes Metsma ja vasakul 22 Robin Marandi ja tipus number 17 Robin Joost. Mänguks on kõik valmis ja kohe saame selle mängu siit käima lüüa ja käima tema läinud on. Ja mängu alustab siis või palliga alustavad kollased, ehk et tuleviku esindusmeeskond ründab siis ekraanil vaadates vasakult paremale. Pingid täna meeskondadel üsnagi hõredad ja ei ole siin põhjuseks muud kui see, et eks esindusmeeskond karika mängus lähtuvalt siis Premium liiga suhteliselt sellisest pingelisest graafikust natukene ka jõuvarusid pisut säästab ja duubelmeeskonnal mureks siis noormängijate puhul ikka ette juhtuv, ehk et nii U21, U19 tulevikul hiljaaegu mänginud olulisi mänge ja noormängijatel kipub tulema ikkagi seeva mänguaja piirang noormängijate tervise kaitsmiseks ette nähtud piirang teine kord takistuseks ette, nii et külalistel duubelmeeskonnast siis ei saa midagi parata, ikka ajab naeru peale see külalisteks nimetamine siin. Duubelmeeskonnal siis pingil number 11 Sander Liir, 16 Morten Siht ja 62 Marius Vister ja esindusmeeskonnal pingil 5 nime varuväravaht Kaupo Kruusmäe, number 24 10 Nikita Komissarov, 11 Kaimar Saag, 14 Kasim ja 26 Mintongo. Aga siit nüüd tulemas esinduse esimene teravam rünnak, Abubakir Muidinov veab palli keskväljale, aga seal raugeb tal hoog üsna tihe müür, neljane puhas kaitseliin on duubelmeeskonnal ees, tahab osti tsender tuus, Ergo Hünerson saadab palli silmadega ja ei võta seal mitte mingisuguseid riske. Oli see Jarmo Randme? Ei, see oli Riho Tomberg, ei võta seal riske ja esimene nurga löök siit siis esindusmeeskonnale ja Herol läheb seda andma. Tuleb kõrge pall, taha posti ja tanda pea peale nagu arvata võis, aga seal mehed jaol ja lööki väravale ei tule. Tuhkanen nüüd veab palli ääre joone poole väga aktiivselt, käib talle Robin Joost külge, aga out jääb siiski esindusmeeskonnale siit. Demidov tagasi Tuhkanenile ja väga näljaselt surub duubel esinduse tagasi keskväljale. Petruunin otsib pikaga, aga ebaõnnestub see sööd sealt ja Rando Tiri palli suudavad kahekeisi Bergmaniga säilitada duublile, aga see järel jääb esindus ikkagi peale seal duellis ja läheb edasi kollaste mänguga. Petruunin toob äärele Demidovile. Riiberg vahel. Marandi ei lähe Riibergile väga aktiivselt peale. Ja
Ja nüüd on näha ikkagi natukene, siin on tubli veatreener Raido Roman ka kavaldanud nii öelda protokollis asetusega ja mängib ikkagi pigem sellise puhta neljase liiniga, liiniga tulevikus siis Bergmann ja Domberg ikkagi selgelt ründavamas rollis, kui nad siin paperi peal paika olid pandud ja Hunt nüüd palub jalga kiiret lahti mängu Hünersonilt, aga seda ei tule. Hünerson rahustab olukorra maha ja avab pikaga vasakusse äärde, aga seal otse Demidov vahel, aga põrkab sealt Hundile. Hundil kask küljes, Ilves. Ilves pikk paremale, aga jääb sealt Tiri sööst natukene hiljaks ja Ilvese pall pikaks. Tõepoolest, Indrek Ilves tulevik U21 koosseisus täna müdistamas ja keskkaitse positsioonil. Mees, kes alles kaks hooaega tagasi väga stiilselt oma profi jalgpalluri või siis kõrge jalgpalli karjääri lõpetas oma eelviimases mängus Tammekale löödud kübara trikiga ja pani seejärel putsad varna. Ja nüüdseks on siis Indrek Ilvesest ehk Intsust, nagu teda Viljandis kõik teavad. Ja väga hea läbi söötsid Joostile ja lang on päris hädas seal nüüd Joosti takistamisega, aga tuleb ilusti ka Ritson vastu ja näitab tuubel hambaid, ei ole midagi siin esindusmeeskonnal laiata. Kolmese kaitseliiniga on siis esindusmeeskond tulnud tänasel mängule vastu, aga kohe vastu rünnaks siit ka. Nüüd kiirelt vastu esinduselt, aga Muidinovi peale löök läheb kõrgelt üle. Aga jah, Intsu juurde jäime pooleli. Intse ei kadunud ära Viljandi jalgpalli juurest mitte kuskile täpselt nii, nagu ta oma lahkumisinterviuus ka lubas. Ja on siis täna Viljandi tuleviku U19 meeskonna peatreener, kellega siis alles eile õhtul ka mäng peeti. Mängiti siin koduväljakul Raplama jalgpallikoori U19 satsi vastu ja võeti selles kindlalt nende kontrolli all kulgenud mängus 2-0 võit ja mindi sellega siis ka U19 eliitliiga esiliiga tabeli liidriteks, nii et Ilves väga head tööd tegemas Viljandi tuleviku järelkasvuga ja on tegemist väga ambitsioonika, väga nõudliku treeneriga. Ja kui juba möödunud aastal, kui Ilvese käel oli tuleviku U17 poisid, juba siis Ilvese süstis noortesse seda nii-öelda võitjamentaliteeti, ütleski poistele üsna otse välja, et mina olen võitjamentaliteediga treener ja tahan, et mul oleks võitjamentaliteediga mängijad. Ja sellel hooajal siis on ikkagi väga selgelt Tints võtnud need asjad kätte käsile ja koos Jana Rõunapiga nad siis seda U19 satsi veavad ja nagu siis öeldud, praeguse seisuga U19 eliitliiga, esiliiga liidrid, siis Intsu olealused. Me näeme tegelikult ju siin sinisärkides veel teisigi tuleviku esinduses tegusid teinud mehi, aga vaatame ära siit nüüd kollasärkide vahepeal järjekordse rünnaku. Ja siis saame ehk nendest ka natukene lähemalt rääkida. Keskväljal kaske, aga aktiivseid liigutusi teinud siin avaminutitel, aga esialgu rahustab seda mängu. Muidinov saab nüüd palli jalga, Muidinov möödunud Premium liiga voorust Tammeka vastu, tegi suuri tegusid, oli mängu üks absoluutselt silma paistvamaid mängijaid, lõi oma esimese värava Premium liigas, see oli ka siis tuleviku tolle mängu esimene värav, andis pärast veel värava söödu Kaimar Saagi kübara trikile, teenis ka penalti tulevikule, nii et väga ilusa mängu Premium liigas teinud see number 7 seal. Tuleviku vasakul äärel lõbub Kir Muidinov, aga siit nüüd tuleb Einmannile sööt. Einmann ei saa seda kohe kasti anda, tuuakse tagasi läbi Demidov ja Demidov väga hästi leiab Riibergi, kas tuleb ka löögi koht? Ei lasta Riibergi sealt löögile, Hunt võtab palli jalga, keerutab kastist rahulikult välja ja toob sinised rünnakule, aga Joost oli natukene kehaasendis seal valesti juba rünnakule sööstmas ja nad anda probleemid, et ta teda seal takistas ja nüüd Tiri keskväljal väike viga Tuhkaneni vastu tõmbab ta seal käest maha ja karistuslöök mängitakse kiirelt lahti. Leaving Viljandi tuleviku esindusmeeskonna värsken täiendus, Muidinovilt pall kasti, aga Ilves seal vahel ja toob palli välja. Metsma jätkab
aga Demidov seal jaol, taas Demidovi ja Riibergi vahel sööduliin Einmann. Ja tõmbab Einmann mööda sealt. Aga ei saa palli kasti anda, sellepärast, et Riho Tomberg tugevad kaitsetööd teeb ja nurgalöök number 2 siit esindusmeeskonnal tuleb. Ja märkamatult on varsti 9 minutit mängitud ja suuremaid värava võimalusi pole olnud. Ei olnudki muidugi tõepoolest ka siit sellest mängust nii jõhkrat skoori oodata, nagu tuleviku esindusmeeskond siin FC Lelle vastu paar Karika vooru tagasi demonstreeris, aga nurga löök Riibergilt taas taha posti, kõrge pall taas Atanda peale ja tuleb seal Tomberg ja peaga nopib Atanda eest selle palli ära, suunab välja ja hästi tuleb Tiri sealt survelt välja nüüd Muidinovi juurest ja Muidino sliding tackliga, mis ta samamoodi näitas Tammeka mängus Taio Teniste vastu, võtab seal Tirilt palli tagasi, pall kastis ja Hünärs on hästi väljas ja nopib Atanda eest ära selle palli. Aga jah, tõepoolest siis ei ole loota või uskuda tänasest mängust sellist värava festivali nagu kaks karikavooru tagasi FC Lelle vastu, kus siis tuleviku esindusmeeskond 26-0 võidutses neljanda liiga satsi vastu. Ja samal ajal siis, vaatame siit järjekordse rünnaku, Raimo Ista hästi ka Heinmann ja Kask seal teine teist ja toob Kurvits palli välja. Samal ajal siis pääses esimesest ringist mänguta tuubelmeeskond edasi, tuli sealt Tallinna Piraaja käest loobumisvõit ja teises ringis siis alistati ühe liigataseme võrra madalaval mänginud Türi või mängiv Türi Kanviks 4-0 ja ka tuleviku esindusmeeskond pääses oma eelmise karika ringi mängust või mänguta siis ütleme eelmisest karika ringist, kui tuli loobumine üsna viimasel hetkel Tallinna FC Olympic Olibeti käest ja pääseti siia siis järgmisse ringi mänguta ja loosi tahtel omade meeste vastu. Ja siit Audi tehnikat heitis kohtunik ette tuublile, pall läks esindusele üle. Demidov paremalt murab sisse, tsenderdus värava ette ja jookseb sealt Muidinov palli juurest läbi, oli Riiberg või Einmann seda seal kenasti suunamas ja kas nüüd tuleb jäi see pall auti või nurgalöögiks, läheb nurgalöögiks, nurgalöök number 3 ja esimene siis sealt poolt ja annab selle palli sealt kasti Tuhkanen kohtunikul natukene seal Tanel Langile ja Karl Moorits Kurvitsale sõnu peale lugeda natukene palju mehed käsi kasutavad kastis, too on keelatud tegevus ja Tuhkaneni nurgalöök tulemas. Mängitakse lühidalt lahti kiirelt Heroliga. Herol jätab Tuhkanenile, sealt on kasti paneku koht, Tuhkanen tõstab sellise keriva ja tuleb sealt Langilt ka pealöök, aga Hünärson noopib selle palli ja läheb luhta järjekordne tuleviku esinduse standard olukord, 3 nurga lööki siis on teenitud senise liigi 12 minutiga, Hundilt pall ette poole. Aga Marandi jääb tolles olukorras natukene aeglaseks ja koolasärgid võtavad selle palli lihtsalt tagasi. Atanda juhtimisel siis taas tulemas. Kollaste rünnak Herol. Kurvitsaga vastamisi konksutab sealt ja Kurvits saab jala vahele. Tuhkanenil tuleb ka peale löök, aga kõrgelt ja kaugelt üle värava läheb see. Ja muidugi võllanalja võib ju teha ja musta huumorit, aga võibolla ei pruugigi see nii väga huumor olla. Ütleme siis lihtsalt ära aga selle, et karika mängudes viigilist tulemust ei tunnistata, nii et siin tänases soojas suveõhtus, kui peaks sündima suur üllatus, siis saame ehk natukene kauem kui 90 minutit seda mängu nautida. Tore on näha seda, et publikut on tulnud päris vahvasti, silma järgi umbes 200-250 inimest on siin juba praegu kohal. Einmann, tsenderus kasti, aga ilusti Hünärsonel vahel seal ja Ilves ka julgestamas ja nopitakse see pall probleemid etta. Hünärsonilt pikk ette.
Läheb sinna tiri pea peale ja joost nüüd Atandaga seal võitluses. Ja jätkatakse sealt ja Metsma oli läbi pääsemas, aga jälle langi jalg vahel, nii et kahel korral on siis tuubli mehed pääsenud natukene terroriseerima neid kollaseid särke. Aga mõlemal korral on Tanel Lang selle viimase ohu likvideerinud ja siin tuli nüüd panna sinistel ka natukene rohkem välja, et see kollaste rünnak maha võtta kauti ja sealt lõpuks siis ikkagi tuublile ja läheb Tomberg seda auti mängima. Mööda joont Demidovi pea vahel palli jääb mängu, et anda ja joost õhus, joost kaotab palli silmist, aga Marandi saab selle jalga ilveselt pikk ette, aga seal pikka teises otsas adressaat ei ole ja Ritsonil pallimängupaneku vaev taas. Tuhkanen vasakule avab uuesti Muidinovile. Tihkelt liigub sinna nüüd ka tuubli kaitseliin vastu. Terav madal pall ja Ilves taas peaga vahel. Tuhkanen keskväljal võtab selle reboundi. Leaving paneb terava Muidinovile. Muidinov tsenderdab, aga see tsenderus lendab üle karistusala. Üle kõigi meeste ja teisele poole auti. Nii et ei ole esindusmeeskond siin selgelt kõrgemat käiku sisse pannud veel. Üsnagi säästvalt mängitakse ja samas on tuleb Raido Romani hoolealustele U21 meeskonnast igati au anda. Väga distsiplineeritud mängu on seni näidatud, kaitses väga kompaktselt ja kenasti. Muidinov nüüd murrab sealt ja tuleb ka peale lööka, aga tagumisest ristnurgast mööda. Ja distsiplineeritult on sinised mänginud. Demidov võtab nüüd vahelt siit. Teekond otsa joone poole, Tomberg hästi vastastal. Aga Demidov jääb palli peremeheks. Riiberg tahab osti ja tuleb siit esimene ära ja läheb 16. minutil esindusmeeskond juhtima Abu Bakir Muidinovi väravast ja oli selline loogiliselt mängitud rünnak, nii et luurati ja tagant postist siis hästi nägi seda Muidinovi luuramist seal Riiberg ja sööt oli täpne, Muidinovi avanemine õige aegne, nii et läks enam kui veerand tundi, siis tuleviku esindusmeeskonnal aega, et murda tuubelmeeskonna väravalukk ja Abu Bakir Muidinov saab siit kohtumise avavärava kirja. Ja mängime keskringist. Pinkidest me mängijate osas rääkisime, treenerite osas seal ka midagi uut kummalgi poole ei ole. Jaanus Reitel, Rait Toja ja Sander Post endiselt esinduse poole pealt, siis vastavalt peatreeneri, abitreeneri ja spordidirektorina toimetamas. Ja nüüd natukene jõuliselt Argo Liiving keskväljal tiri vastu. Ja tuubel meeskonnal siis Raido Roman peatreener ja Mikk Milander abitreenerina ja kolme vahetusmängijat, aga siit vahelt lõige ja Demidov läheb ise ja Demidov tahab seda vära vaata, aga tuleb Jürgenson ja teeb tõrje ja teeb ilusa tõrje ja lõpuks ei võta Moorits enam riske ja ei hakka selle kastis selle palliga sipsima seal ja neljas nurga löök tuleviku esindusmeeskonnale, aga nüüd selline äkiline ja terav sööst Demidovilt, aga Hünersonilt samavõrra suurepärane tegutsemine ja Metsma ei lase mängida kiirelt lahti Herolil seda nurga lööki, läheb ligi sinna Tuhkanenile. Herol otsib tõenäoliselt ikkagi selle kõrge palliga Tanda pead, nii läheb, aga läheb teisele poole väravat ja üle otsa joone välja uuesti jälle. Sealt see pall. Nii et Hönersonil mängimiseks tema on. Hönerson avab paremale äle, teeb Bergmani kaudu.
Bergmann tõstab pea, näeb, tahtis panna Metsmaa peale, aga seal sööd pisut ebatäpne ja nüüd on jäänud Liiving tuli sealt püsti, on jäänud, tundub, et Muidinov sinna pikali ja see nüüd kindlasti peatreener Reitelile rõõmu ei valmista viimane koht, kus nüüd põhikoosseisu mängijat katki teha on päris kindlasti just nimelt selline mäng, see karikamäng ja see karikamängudes vigastuste needus on tulevikku viimastel aastatel kimbutanud möödunud aastal siis kindlasti tuleviku, ütleme siis asjatundlikumad poolehoidjad mäletavad karika kohtumist suvist FC Kose vastu, kus siis peaaegu et lõppes Marko Budici hooaeg üsna ränga vigastusega. Tuli küll mees üsna vastu hooaja lõppu veel tagasi, aga jäi ikkagi peaaegu terve ring mänge tal vahele ja see pilt seal ei tundu kuigi hea. Loodame, et nüüd Muidinoviga midagi tõsist lahti ei ole, see oleks kindlasti esindusmeeskonnale tõsine pauk. Aga mäng läheb vahepeal edasi, lang keskväljal otsib Kaske, Kask palli jalga ei saa, Ilves on seal vahel ja mängib Marandi ennast Liivingust mööda, aga seal tuleb Tuhkane nappi ja out jääb siit Kollastele. Muidinov on õnneks püsti ja tundub, et on ka mängu tagasi tulemas, sest jooki aktiivselt kuukab seal ja tundub, et on kenasti mäng edasi minemas. Arlet Hunt seal maadluses Tuhkaneniga pall jääbki lõpuks tuublile sinisärkidele ja Arlet Hunt siis jah, see teine nimi nendest tuleviku endistest põhimeestest, kes esindusmeeskonnas tegusid teinud Premium liigas palju mänge kirja saanud. Aga siit kohe tuleb Kollaste kiire rünnak paremalt vastu Demidov Kasti Petruninile, aga seal Moorits vahel ja Moorits vahel oma jalaga viies nurga löök tuleb siit tuleviku esindusmeeskonnale. Aga jah, siis 2019 oli siis viimane hooaeg, kui Hunti sai Premium liigas näha, seejärel siis läks mees ajateenistusse läbi selle, tuli tagasi, on endiselt Viljandis, aga kõrgel tasemel jalgpalli mängimisega tegi lõpparve Herol. Taha posti, läks kruvima lati alla. Ünerson saatis pilguga, aga tundus, et oli ka Ünersonil kenasti kontrolli all see pall sealt ja suurt ohtu ja ärevust ei tulnud. Nii et jah, Hunt siis kindlasti üks sellistest mängijatest, kellel on potentsiaali tubli noorte treenerina, on Hunt seda ametit ka proovinud siin tulevikus hetkel ja teisel, aga hetkel tegeleb tööga ja käib siis tuleviku tuubelmeeskonnas ja tuleviku kolmandas meeskonnas siis aegajalt mängimas ja tuubli eest ka selgi hooajal väravaid löönud, nii et selline tubli Viljandi mees ja hästi nüüd Tanel Lang astub sealt joosti selja tagant nagu kiirrong välja ja algatab vasaku ääre rünnaku, tuleb Muidinovilt sealt kasti, Demidovilt peale löök ja positsioonist väljas seal Ilves ja Hünerson ja Jevgini Demidov 23. minutil teeb seisuks 2-0 ja viib tuleviku esindusmeeskonna 2-0 juhtima kahe väravaga ette ja üpriski selline kummaline värav oli see Demidovi löök ei tundunud selline ülemäära ohtlik, tundus, et läks natukene nagu üle jala, see löök oli ka kuidagi selline pooleldi üle puusa laadne, aga jah, siis tuubelmeeskonna õnnetuseks olid Indrek Ilves ja Ergo Ünnerson tolleks hetkeks olukorrast niivõrd ebasoodsalt välja mängitud, et lihtsalt veeres see pall sealt värava tagumisse nurka ja esindus on 2-0 läinud juhtima, kui esimest poolega 22 minutit, varsti 23 mängitud. Muidinov läheb ilu tegema ja üritas Muidinov midagi sarnast, aga veel kaugemalt, oluliselt kaugemalt ka Tartu Tammeka vastu möödunud Premium liiga voorus. Ja ka seal läks üle see löök, aga ja järjekordne ohuolukord Demidov ja napilt mööda nüüd esimesest postist sealt võib olla sentimeetrit 20
30 maksimaalselt, aga mööda ta igal juhul läks ja nüüd siis, kui 23 minutit mängitud on jäänud siis sellise oma väljaku poole surve alla tuleviku U21 meeskond, need reidid sinna esinduse väljaku poolele on jäänud järjest harvemaks. Kollasärgid on ennast päris kenasti soojaks ja käima saanud ja jällegi paremal äärel Muidinov seal ametis ja rahulikult tükkab palli tagant läbi ja Atanda kaudu seda rünnakut üles ehitama hakatakse. Einman tulnud siia paremale üsna sügavale, saab siit parasjagu ka juhtnööre Jaanus Reitelilt väljaku äärest, Lang nüüd tagantliinist tõusnud. Leaving. Petruunin lükkab paremale Muidinovile, jõuab sealt see tuubli mehe põrke kaudu keskväljale tagasi. Petruunin taas. Toob keskele Tuhkanen. Einman küsib paremal äärel, aga Tuhkanen jätkab Heroliga. Demidov parem äär. Võtab sealt Riho Tomberg ette. Riho Tomberg teeb kätega ruumi endale ja ei lase Demidovil kasti murda. Kuues nurgalöök tulemas siit tuleviku esindusmeeskonnale. Ja palju on neid nurgalööke olnud, aga eks oli ka mõnevõrra oodatav ja oodatav tulemus või oodatav seis siis asjade seis. Ja Herol siis viiendat korda siit nurgast täna seda nurgalööki üritamas vastu tuult, täpselt risti väljakut on tuul. Atanda ei ole praegu sinna oma tavapärase koha peale läinud, aga löök tuleb ja Atanda sööstab sinna, kus tema olema peab. Ja kastis fikseeritakse viga sealt tuleviku esindusmeeskonnale ja sellest nurgalöögist ohtu tuubli väravale ei sünni. Ja kiirelt on pannud palli mängu ja natukene eksib siin Karl Moritz Kurvits lahti mänguga, aga Ilves tuleb appi ja avab keskväljale Marandile. Marandile Einman vastas ja võetakse Demidoviga kahekeisi see pall ära Marandi käest. Kiirelt ja otsustavalt ei lasta sinisärke edasi tulla, Atanda Langiga uuesti tagant alustamas. Tribüünile vaadates on päris tore tõde, et rahvast on veelgi juurde tiksunud. Et eks arvata võis, et olgugi, et tööpäev ja tööpäeva küll üsna vahetus lõpus ja nüüd Hünnersonilt selline natukene läbi meeste tuli see pall, tõenäoliselt seda, ei näinud seda lendu ja tegi sellise tõrje, milleks ta võib-olla kõige paremini valmis ei olnud, aga seitsmes nurga lööks siit ja teine siis nüüd alles sealt nurgast, kuhu Tuhkanen on praegu suundumas. Aga jah, tore, et tööpäeva lõpus kell 6 võis arvata tegelikult, et selline mäng päris paljudele inimestele huvi pakub ja palju rahvast tribüünile on tulnud. Tuhkanenilt kõrge karist või vabandust nurga löök kasti, aga seal tuubli mehed kenasti vahel. Marandi nüüd siin Demidoviga võitluses. Demidov kasutab keha jõudu, jätkab Atanda sealt ja käele apeleeritakse, aga kohtunik seda ei näita, raputab pead ja Muidinovi peale löök lendab väravast mööda. Ka Ergo Ünersonile ei ole absoluutselt võõras tuleviku esindusmeeskonna eest värava suul seismine, seda ka mitte Premium liigas. Nii et Premium liiga kogemusega mehi tuubel rivistuses täna oma jagu. Ja asja seal palliga songleeris üks mees kollas ärgis, kes oma esimese Premium liiga kogemuse sai möödunud nädalavahetusel tuleviku suveakna viimane liitu ja FC Hiiumaa kasvandik Argo Leaving. Siis Tammeka vastu tõepoolest lisaminutitel neli minutit mänguaega Premium liigas sai noorele mehele esimesed kõrgliiga minutid võimsa füüsilise kujuga tegemist on ja väga perspektiivika universaaliga, kes nii kaitses kui rünnakul ühtviisi efektiivselt mängida võib. Aga Muidinovile tuleb siit hea sööt ja nüüd taas käele apeleeritakse ja seekord kohtunik ei halasta Janar Bergmanile kollane kaart sellest olukorrast ja penalti esindusmeeskonnale, kes seal penaltit lööma läheb. Tanel Lang tundub, et on võtnud siit selle rolli seekord enda peale.
Nii et endised meeskonnakaaslased nüüd vastamisi. Tanel Lang versus Ergo Hünnerson. Hünnerson on penalteid võtnud ära. Olen sellega oma silmaga selle tunnistajaks olnud. Vaatame, kuidas läheb see duell seekord. Lang lööb üle. Läks natukene sellist kavalat tegema sealt ja läks üle see pall ja ütleme niimoodi, et aplausi tugevuse järgi on ikkagi duubel meeskonnale kaasa elaja. Tundub, et täna tribüünil enamuses, et ei ole see ka kuidagi pidi ime, sellepärast, et kui esimeses karikaringis siis tulevik neljanda liiga satsi FC Lellet võõrustas, siis ikkagi mängu lõpufaasis, kui löödud oli juba 20+, siis kogu see tribüün 200, palju seal oli 270 inimest, elasid ikkagi ka väga innukalt kaasa FC Lelle igale õnnestunud palli puutele ja nagu ka Jaanus Reitel pärast toda mängu ütles väga otse välja ja meeletu respekt selliste satside vastu, kes tulevad niivõrd rasket mängu mängima teades, et sealt ei ole mitte midagi tulemas, aga nad tulid ühe vahetusega kohale ja mängisid selle mängu ausasti ja auga lõpuni. Nii et sellist spordimehelike klubide vastu ja tõepoolest on ja peabki olema määratu austus, nii et FCL-le mehed, kui juhtute tänast seda ülekannet siit vaatama, siis tervitused teile ja aitüma mõnusa madina eest siin Viljandi linnastaadionil. Aga mängus midagi muutunud ei ole, tuleviku esindusmeeskond ründab ja duubel meeskond kaitseb, järjekordne Mudinovi tsenderdus lüüakse kastist tagasi, Demidov paremal äärel, Tomberg tema vastas. Tuuakse pall välja, Marandi ei lase Einmannile seda sööta, Petrunin otsib keskväljal nüüd võimalusi, aga mängitakse tagant Tanda kaudu läbi ja üsnagi madala käiguga. Tuleviku esindusmeeskond seda asja siin hetkel võtab. Petrunin jätkab keskväljale. Herol saab omaks. Mudinov läheb, aga ei tule sealt kohe Herolile söötu. Herol viib paremal äärele Liivingule. Liiving sprindib ja teeb tollest olukorrast vea Bergmani vastu. Lükkas natukene pikalt palli endale seal ette ja Bergmanile kehasse läks. Kohtunik selle ära fikseeris ja Hünnerson sealt trahvi jala kõrvalt selle palli mängu paneb. Aga kas nüüd õnnestub? Ei õnnestu ja saavad sealt veaga tulema nüüd ette poole natukene surve alt välja sinisärgid duubel meeskond ja paremalt äärelt karistuslöök tulemas oli see Tiri, kes võeti seal päris jõhkralt kollaste meeste pihtide vahele. Mudinov ei ole selle vile otsusega tolles olukorras rahul, aga vile kõlanud on ja karistuslöök Hunt seda annab. Duubel on rivistanud jõud ülesse trahvikastile ja kas siit on, oi, pääses siit Marandi jalaga värav ette suunama. Rits on tõsi toda olukorda küll kontrollis, aga kui seal oleks olnud keegi sinistest veel natukene võibolla aktiivsemalt selles olukorras, siis mine tea, 2-1 ja oleks siin põnevust olnud jälle kui palju. Aga out jääb sellest olukorrast sinistele ja Tomberg läheb pikka outi andma, tundub hoovõtu järgi. Pikkaut tuleb kasti, Mooritsa pea peale, aga Tanda kerkib sealt kõige kõrgemale. Metsma saab peaga kasti tagasi jätkata ja endiselt jääb. Ja hästi siin nüüd surutakse Demidovit Marandi poolt, aga pall lõpuks jääb siiski kollastele mängimiseks. Siit tuubel meeskonnast, kui Ilvesest ja Hünnersonist ja Hundist sai nagu pikemalt räägitud, kui siis kogemustega premium liiga mängijatest, siis hetkel või teisel
siin möödunud aastate jooksul tuleviku esindusmeeskonna pingile Premium liigas on kuulunud nii Randmäe kui, vaatame ära siit selle Heroli, konksutab ja tuleb peale löökselt ka vastu hunti ja klaaritakse, pall jääb Einmanile, aga ei mõisteta siin 11. Tomberg rahulikult Metsmaaga tuleb survealt välja. Metsmaal on vaja veel Petruninist mööda saada, ei läia käiku ette poole hunt. Hundilt pikk ette joosti peale, joosti peab palli alt läbi ja Atanda näitab rahulikult sõrmega langile täpselt selle koha kätte, kust see pall üles noppida tuleb. Aga jah, tõepoolest siis Johannes Metsmaa ja Jarmo Randmäe on siin hetkel või teisel. Ja kolmas tuleb siit ja tuleb üsna ootamatult, aga natukene sõlme keerati siin nüüd tuleviku tuubelmeeskonna rivid ja tuleb Einmanilt keskele sööt, mille Herol rahulikult saab siseküljega väravasse suunata 3-0. 35. minutil tuleviku esindusmeeskonnale see mänguskoor nüüd on. Ja keskringist pannakse uuesti mängu, läheb jälle 3-0. 34 minutit, kohe 35 minutit mängitud, esimene poolega hakkab vaikselt lõpupoole tulema ja natukene aktiivselt tuleb siin Petrunin Metsmaale selga ja kohtunik selle olukorraga ära vilistab ja Mudinov läbi hundi jalgades sööt, Tuhkanenile tagasi, Tuhkanen toob paremale äärele Demidovile. Demidov Tombergiga taas vastamisi ja taas jääb sellest duellis peale Tomberg nurgalöök number 8 tulevikule ja enamikus on nad siit paremalt äärelt tulnud. 2-8 siis paremalt ja 2 vasakult tulnud anda. Ja taas läheb Tuhkanen pakkuma lühikest lahtimängu, taas Herol seda ei tee ja taas on Tuhkaneniga Metsmaa seal segamas. Läheb kõrge pall, tahab posti, Atanda sellele jookseb kõik, loogiline ja nagu ikka. Ja lõpuks tuubel lihtsalt klaarib selle palli kindlalt ette poole. No kindlasti tuublimehed ei tulnud siia tänasele mängule mõttega, et nad ei ole võimelised esindusmeeskonnale väravat lööma teistmoodi. Oleks see ka imelik ja väljakul mehi kindlasti päris oma jagu U21 meeskonnal, kes on võimelised siin mingil hetkel tegema kollasärkide elu ikkagi väga ebamugavaks ja suskama selle värava siit ka ära, aga nüüd Randmäe ei jõua vallini, Petrunin jõuab, Petrunin Heroliga kokku, Herol kohe keerab ja on Abubakir Mudinov juba ka sööstmas kasti, pall tema poolega tuleb. Ja nüüd on taas ohtlik sealt, terav ja Jünersonil suurepärane tõrje. Ja Jünerson täna päästnud ikka väga mitu korda juba halvimast tuubelmeeskonna mehed. Ja see oli, ma ütleks, et kolmas Ero või vabandust siis Ergo Jünersoni väga ilus tõrje. 9. nurga löök, 3. vasakult äärelt, vasakust nurgast. Tuhkanen taas palli taga. Mängitakse Heroliga lühidalt lahti. Herol tsenderdab. Laseb läbi selle Petrunin ja läks päris selline kaval kombinatsioon. Atanda lõpuks siis peale löögile, aga nurgalöök läheb kordamisele. 10. nurgalöök ja Herol paneb palli paika, aga ise lööma ei lähe. Jätab Tuhkanenile endiselt sealt vasakult äärelt. Selle nurgalöögi toimetamise 38 minutit kohe täitumas. Enam lühidalt ei mängita, tuleb kasti keskele ja otse Atanda pea peale, aga Atanda põrutab üle selle palli ja 3-0 jääb endiselt hetkel tabloole. Nii et värava lisa siit ei.
duubelmeeskondade kohtumine põhimeeskonnaga midagi nüüd haruldast otseselt Eesti jalgpallis ei ole, aga väga tihti seda ka ette ei tule. Sellel hooajal siis veel ja isegi selles ringis kogunisti on vahepeal saab Petruunin kohtuniku käest väikese loengu selle kohta, kuidas küünarnukke kasutada ja mida pärast rääkida. Täna või ütleme siis selles jah, karika ringis veel ju lähevad vastamisi FC Flora esindusmeeskond oma U19 satsiga ja Flora on ju tegelikult mänginud veel oma tuubliga. Mitte väga ammu oli see 2018 ja tegelikult ka 2015, nii et ikkagi iga paari kolme aasta tagant juhtub seda, et esindusvõistkond ja põhi või vabandust siis tuubelvõistkond karikas kokku satuvad. 2018 aasta kohtumine Flora ja Flora tuubli vahel leidis aset kogunisti poolfinaalis, üldiselt kipuvad need olema ikkagi sellised, ütleme siis karikasarja varajasema faasi kohtumised, nagu noh, kas või see tänane siin, kui siis 16. finaal. Ja tolles samas 2018 kask leitakse nüüd sealt ka sel ruumi, keerab ja lööb ja taas Hünerson hoiab ära skoori suurenemise. Ja Raido Roman tuleb ka esimest korda pingilt natukene erutatumalt välja, et oma kaitseliini korrastada seal kasele. Jah, tõepoolest seal kasti joonel ikkagi üsna lubamatult palju seda ruumikest olles olukorras jäi. Aga jah, tolle 2018. aasta Flora mängu juurde tagasi tulla, siis ta oli ka selles mõttes huvitav, et kui seal Flora esindus ja tuubel kohtusid, siis tuubli särgis seal mängisid ju sellised mehed nagu Kristjan Kask ja Daniel Tuhkanen ja Nikita Komissarov. Aga Herol, värava keskele, Kask läheb päästma, kas tuleb siit ja suur segadus värava ees ja ei tule. Ja jälle on Ergo Hünerson see, kes ei lase, kes lihtsalt ei lase sellel pallil sinna väravasse minna. Esimene tõrje tuli temalt ja lõpuks klaaris siis selle keegi tuubli kaitseliinist, aga nüüd selles olukorras sai Hünerson viga ise. Ja üpriski selline intensiivne see tõrje ja sellele järgnenud olukord sealt olid. Nüüd selles mõttes muidugi ärevad hetke, et tuubelmeeskonna jaoks ei ole ju tuubelmeeskonnal varu värava vahti täna pingil ainult väljaku mängija, et Sander Liin, Morten Siht ja Marius Vister, aga loodame, et nüüd Hünersoniga midagi tõsist lahti ei ole. Kõhulid ennast juba keerab, Uku Leht klubi füsioterapeut, kes siis täna mõlema meeskonna eest hoolt kannab, on seal valmis ja hüppeliiges tundub, et on see piirkond, mis Hünersonil valu teeb. Kristjan Kask läheb ka patsutama seal Hünersoni. Ja tundub, et Ergo saab mängu jätkata. Jumal tänatud, kõik on hästi. Aga jah, see oli siis umbes neljas super tõrje, millega Hünerson tuleviku tuublit siis vee peal hoidnud. Aga jätkub see mäng esinduse Audiga. Hargo Liiving läheb seda andma ja Hargo Liivingu pikad Audid on sellised, millest Hiiumal räägitakse legende ja tõsiselt pikka aut ka siit nüüd kasti tuleb. Esimesena saab sinna Ilves küll peale vahele, aga järgmine pall jääb tulevikule. Tuhkanen läheb ise peale lööma ja lõpuks veereb üle otsajoonese pall niimoodi, et jääb tuublile mängida. 43 minutit kohe täitumas, paar minutit seda poolaega veel lisasid tõenäoliselt ei tule suurt mänguseisakuid ei ole olnud, kui see Mujdinovi võibolla 20 sekundit välja arvata see teine, mis siit praegu tuli. Okei, võibolla minutikene tuleb siit juurde, aga kindlasti mitte rohkem, üsna rahulikus tempos on see madistamine siin täna kulgenud. Ja tuleviku noortele mängumeestele kindlasti väärt mäng, mida võibolla kaastate pärast mõnus meenutada.
Oi, kui ilusti nüüd edevalt jätab siit Erol Muidinovile ja Muidinov sama edevalt selle olukorraga realiseerib. Mänguseis 4-0 ja väga, väga efektselt nüüd sündis see siit. Midagi ei ole öelda. Siin pandi klass maksma ja natukene lusti ka. Lustiliselt see mäng tuli ja Mikk Milander innustab oma hoolealuseid mitte pead norgu laskma ja siit rahulikult edasi toimetama. Tõepoolest kadunud midagi ei ole. See poolaeg on küll kohe lõppu saamas, aga vahvasti on see teise liiga meeskond siin Premium liiga meeskonnaga seni võidelnud. Ja endiselt ei saa seda võrd varajases mängufaasis kindlasti öelda seda, et sinised siit üht väravat või miks mitte rohkemat väärt ei oleks. Seni muidugi ja esindusmeeskond väga ühemõtteliselt seda mängu enda käes hoidnud, domineerinud igakülgselt. Demidov keskväljale jätkab Erolile, taas Erol ja Erolil väike stoppang, toob uuesti paremale äärele tagasi Einman seal, võtab palli vastu. Tagasi keskväljale läbi Tuhkaneni. Tuhkanel söödu variante palju otsustab tagasi mängida Atandaga. Ja nüüd, jah, nagu mitu korda täna öelda on saanud, siis esindus väga rahuliku tempoga. Ja siin koolitab Atanda nüüd nii Robin Marandit kui Robin Joosti. Ja väga efektselt rahulikult keerutab ennast seal meeste vahelt välja ja ja järelkasvu võistkonnal pea sõlme. Pall jääb tuleviku esindusmeeskonna valdusesse. Demidov jätkab keskväljale, aga vale sööd siit Einmanilt. Pall Hundi valduses. Siit on nüüd võimalik midagi tekitada, aga Hundil ka Petruunin kohe küljes ei anta talle ruumi. Küllap on, noh, mis küllap, esindusmeeskonna nii peatreenerile kui spordidirektorile kui kõigile ju väga hästi teada. Kes on tuublis need mehed, keda ja siit Karmo Einmanile Atsko Johannes Metsmaalt ja ilus rünnak siit tulemas tuublilt, aga Marandi lükkab natukene pikalt endale palli ette, et andal selle katmisega probleeme ei teki, aga natukene efektselt alustas siit Metsmaa seda rünnakut ja Atsko ei ole kindlasti ühelegi mängumehele midagi, mida endale ütleme siis niimoodi, et paga siis soovitakse ja Einman sai siit Ritsonilt ka natukene otse öeldes puid alla siis selle eest. Aga mäng juba jätkumas, lang keskväljalt Herol. Liiving küsib ja Liiving saab palli. Jätkab muidu Innovile, aga seal on Rando Tiri jalg vahel. See rünnak katkestatakse ja Tiri nüüd muidu Innovit uuesti peale võtmas Liivingult pallkasti. Kase suunas! Kask seal Ilvesega murdmas, alles hiljuti meeskonnakaaslased, nüüd siis vastakuti ja Ilves lõpetab rahulikult selle rünnaku, suunab tagasi teise suunda, pall jääb kollastele. Kask Demidov nüüd jäetud üksi siia karistusala nurka, Demidovillega sööd tuleb ja sööst tuleb ja Demidov saab siit oma teise kirja ja 5-0 on selle mängu seis Demidovile siit teine värav ja väga loogiliselt keris see rünnak ilusasti ja loogiliselt. Ja 5-0-ga lõpetame siis selle poolaja siit ja lähme väikesele reklaamipausile siit staadionilt kostab, et poolaja mängu hakatakse mängima. Vaatame reklaamipausi ära ja siis kaamerapildi vahendusel saate ka teie poolaja mängudest siit osa. Nii et tulge tagasi, varsti näeme jälle. Järve keskuses on enam kui 40 kodu- ja sisustuskauplust. Järve keskus, Eesti suurim kodu- ja sisustuskeskus.
ökonoomsed, töökindlad ja eriti siidiste sõiduomadustega uued Honda hübriidid. Honda Hybrid. On kõik leidnud endale paarilise. Nii, sa tahad ka osa võtta mängust. Nii, seal on Georg Lukas. Kas sul on ka paariline puudu, Georg Lukas? Tule siia poole, siin on üks võista, otsib veel enda paarilist. Te võite olla paarilised. Niimoodi. Nii, te võite ka kolmekesi olla. Nii. Kas on kõik võistajad valmis? Teete ringi ära, siis tulete siia tagasi. Nii. Tähele. Kas te tahate kolmekesi olla? Ei taha. Nii. Tähelepanu. Valmis olla. Ja läks! Rain Tõrkus seal taga näitab, miks ta enam Premium liigas ei mängi. Eesotsas veel tihe andmine käib. Kõik on veel võimalik ja limpa joogid ootavad ikka veel. Oma võitlid. See saladuskatale võin öelda ka seda, et tegelikult kõik osalejad saavad ikkagi suumaduseks, sest pärast sellist pingutust on kõik väärtiste šokolaadi. Ja tuleb lõpusirge. Ja võitja on see, kes annab mul esimesena patsu. Ja võidu tiim. Ja kas on olemas? Ja olemas. Kuidas hindate jooksu kogemust? Jooksu rahule jäite. Kas on isiklik rekord? No selge, siis võib juua natuke limpa jooke. Siin veel osaleid tuleb. Raine Markus on ka turbo peale pannud ja võtavad hoogu üles. Ja tulevad. Ja suur aplaus lõpusirgele. Ja osad on küll paarilisi kaotanud, kui tähtis on see, et kõik jõuavad ilusti lõpuni. Kuidas heite jooksuga rahule?
ja Markus ja Rain jõudsid ka lõppu. Ja seal veel on osalaid tulemas. Viljandis on väga tublid jooksulapsed ja väga tubli jooksurain. Ja osalejate mitte veel siit ära minna, sest igal ühel on ka sõike väike šokolaad taastumiseks. Nii, ja tuleb lõpusirge. Ja lõpp on lähedal. Ja on ka viimased ületanud finishjoone, nii et kõikidel võistlejatel nüüd minu juurde. Võitja sai juba oma limpad kätte, kuid on vaja jagada veel šokolaade. Tornist ka pilt, et ma saan pärast võtta neid. Thank you.
piece of Estonia. In yellow and black. To Levik Viljandi. Järve keskuses on enam kui 40 kodu- ja sisustuskauplust. Järve keskus, Eesti suurim kodu- ja sisustuskeskus. Ökonoomsed, töökindlad ja eriti siidiste sõiduomadustega uued Honda hübriidid. Honda Hybrid. Nii, tere tulemast tagasi. Otse pildiga Viljandi linna staadionile, kus Evald Tipneri karikasarja 16. finaali kohtumine Viljandi tuleviku ja Viljandi tuleviku U21 vahel on saamas algust oma teisele poolajale. Alustame seda 5-0 eduseisust esindusmeeskonnale ja oli selline üsnagi ühemõtteliselt ja arusaadavalt ja oodatavalt tuleviku esindusmeeskonna kontrolli all kulgenud mäng, aga ei saanud ka päris öelda seda, et ei oleks tuleviku kollasjärgid pidanud vahepeal kikivarvul olema, sellepärast, et selliseid päris atsakaid läbisööste oli tuleviku tuubelmeeskonna esituses päris mitmeid, kus ärevad hetked seal kollasjärkide kaaristusalas aset leidsid. Ja satsid, tuubel jätkab koos, siis mängimist samas koosseisus, vaatame siit ära liivingult keskele, aga Ilves peaga vahel. Pall uuesti liivingul tagasi. Vastamisi seal Bergmaniga. Uuesti tsenderduus, uuesti Ilves ja läheb seekord auti. Tuubel jätkab samas koosseisus. Esindus on kaks vahetust teinud. Nikita Komissarov sekkus Erol Riibergi asemele. Ja Kazim tuli vasakul äärele Abubakir Muidinovi asemele. Nii et Muidinovil täna kaks ja Erolil üks värav. Ja siit on lisa tulemas, Kaske pöörelt löök, aga jääb seal Ilves ette ja surutakse pall kastist välja, Petruunin mängib tagant läbi. Nii et kohe teise poole ja avaminutitel ärevust siin tuubli trahvikastis. Liiving jätkab Tuhkanenile, Tuhkanen madal peale löök ja läheb mööda napilt postist. Ritson viskus küll pikali, aga see palli lend oli üsna terav. Mööda siiski ja 5-0 jääb hetkel veel tabloole püsima. Siin poole pausil, kes siis ülekannet kinni ei pannud, peeti maha päris vahva poolaja üritus, kus lastel oli vaja läbida 400 meetrit staadioni ring kaelakuti koos ja laste hulgas siis ka Viljandi tuleviku tegevjuht Rain Tölpus kandes kukil oma väikest poega läbis samuti selle staadioni ringi ja kõrrejoogid ja pisikesed šokolaadid siin omanikud leidsid, nii et igati vahva ja mõnus ära olemine siin Viljandi linnastaadionil inimestel nagu Viljandi linnastaadionil ja Viljandi tuleviku kodumängudel ikka on olnud. Ehk varsti saame ka publikunumbri teada. Silma järgi jah, ma hindan, et kuskil 250, 260, 70 inimest siin täna võib olla. Ja siit palli kaotus Argo Liivingult tuleb ka kriitikat selle kohta kohe Jaanus Reitelilt. Aga Indrek Ilvese sööstust ettepoole asja ei saa, kohe lõigatakse keskväljal tagasi. See Tuhkanen seal kahe mehe vahel jätkab Kasimile. Kasim Bergmaniga vastamise annab kasti keskele ja jõuab Bergman ise lappima. Joosti suunas läheb sööst. Joost võtab selle maha ka, aga põrkab pall temast eemale ja Atanda rahulikult klaarib paremale äärele Einmanile. Einman jätkab sealt Demidovile. Komissarov. Mitme mehe vahel triblatakse sealt ja Demidovilt peale lööka, aga mööda ja üle väravast. Demidovil siis esimesest poolajast kaks väravat kirjas, 2-0 ja 5-0 tulid siis tema jalast. Ja
avas skoori siis Abubakir Muidinov ja Muidinov lõige neljanda. Muidinov siis puhkamas ja tema asemel siin vasakul äärel number 14 Kasim nüüd toimetamas. Erolile jäi tänasest mängust näppude vahele üks värav ja tema asemel number 10 Nikita Komissarov, keskväljal nüüd niite tõmbamas. Tomberg toob paremale äärele Bergmanile. Kasim Bergmanile läheb peale, Bergman paneb pika ette tiri suunas. Aga saab sealt kaske. Oi, ja nüüd eksimus Ritsonilt ja Tiril on võimalus siin, aga keerutab natukene seal liiast. Aga Hunt, Huntilt peale löök ja tuleb, kas on võimalus? Ei, ei, Rando Tiri oli seal suluseisus. Suluseisus igaks juhuks tähistab ka ja käed püsti sellepärast, et sõbrad tribüünil teevad Tirile suurt mürglit värav ikka, mis siis, et suluseisust, aga suurepäraselt tegutsesid siin selles olukorras Tiri ja kompani ja Martin Ritsonilt selline üsnagi lohakas eksimus seal otse jala peale Tirile see pall niimoodi tagasi panna, aga uuesti tulemas juba tuleviku esindusmeeskond Kasim jätkab kasti ja seal, kes lööb randme pallist mööda, aga komissaarvi löök läheb otse Hünersonile sülle. Nii et jaa, nagu ka esimesel poolajal ikkagi tuubelmeeskond tõestas, et nalja tegema siia ei tuldud. Esindusmeeskond on olnud selgelt ja sirgelt üle muidugi igas elementis mänguliselt ja muul moel, aga tuubelmeeskond nalja tegema siia tulnud ei ole. Ja Tiri võtab siit liivingu ette, läheb liivingust mööda ja liiving nüüd läheb kehaga vahele ja puhtalt selle palli tagasi võtab see võimsa füüsilise kujuga liiving Tirilt jälle kordne selline näidatakse küll, et üht koma teist ikka on siin selles sinises särgis peidus ka. Kasim taas tahab osti, Hünnerson tõrjub, kes jõuab enne Metsma, jõuab lüüa selle palliga keskväljale ära, joost ei saa seda sealt omaks Petrunin. Komissaar tuleb vastu, jätkab Petruninile tagasi, Petruninil oli seal käe puude. Ja kohtunik pani vile suhu, aga vilet ei tulnud, oli seal Petrunil käe puude kindlasti olemas. Ja nüüd Randmäe klaarib ette poole. Metsma hästi jätkab Hundile. Hunt surutakse äärd ära, kolm meestal seal vahel vastas ja küljes ja saadaksegi sealt kollasärkidele out kätte, aga üsnagi teravalt on alustanud U21 seda teist poolaega. On ikka korralikult poistele nuuspiiritust nina alla Raido Roman riietusruumis pannud. Väga ärksalt on toimetatud siin Tuhkanen, Komissarov, löögi koht, aga Kurvits kehaga blokeerib Hunt. Hundile kohe Komissarov ka selga, Komissarov ei saa sealt seda söötu kinni panna, Kurvitsa poole sööt tuli, aga Atanda likvideeris sealt ohu joost ja Kurvits on nüüd tõusnud selliseks vahelduvaks ründepaariks. Tirist läheb mööda see Bergman Kasimiga vastamisi, Kasimilt peale löök ja saab sealt Bergman või Ilves kumbi ala vahele ja Hünnerson on valmis selleks olukorraks ja selle palli sealt nopib kenasti. Ja avab Hünnerson pikaga, otsib joosti, joostilt põrkab üle see pall, Atanda seal vahel. Lang saab palli, Ritiri ei lähe seda ründama. Ja eks ta tõsi on, siin esindusmeeskonnaga võidujooksu mängu hakata mängima, siis see võib väga kiiresti ja väga halvasti lõppeda, aga ilusa kontra nüüd on ehitamas siin tuubel meeskond. Tomberg jätab Metsmaale, Metsma saab palli omaks, kas läheb läbi sealt ka ja läheb läbi ja läheb napilt mööda sealt värava tagumisest postist see pall. Kohtunik nurgalööki ka ei määra, oli siin konsultatsiooni oma vahel ääre kohtunikega ja ei tule siit nurgalööki ka, aga tribüün täiesti selgelt ikkagi tuubel meeskonnale, kui siis täna selgelt sellisele nii öelda nõrgemale väga sümpaatselt kaasa elamas iga nende õnnestumise peale ja teisel poolajal on need õnnestumisi olnud, aga Demidov peale löök tagumisest postist seda puhku mööda
Aga tõepoolest duubelmeeskonnal neid õnnestumisi teisel poolajal on olnud siin ridamisi ja päris mitmeid ja päris sümpaatne on see pilt, mis praegu siin mängus avaneb, et ikkagi väga selgelt on kutid sinises poolajal üles pekstud ja üles äratatud. Ei saa öelda, et see 5-0 kuidagi oleks nagu selline teenimatu skoor esindusmeeskonna jaoks, aga kindlasti teisel poolajal nõnda palju lasta duubelmeeskond ei taha ega kavatse. Vaatame, kuidas kollasärgid sellele ise siis reageerida suudavad. Praegu igal juhul rünnatakse Einman Demidov. Demidovil ei lasta kohe ettepoole edasi mängida, surutakse edasi ja surutakse tagasi sealt Demidovi rünnak läbi. Atanda välja ja läbi langi tuuakse Liivingu äärele pall. Liiving jätab söödu Kasimile. Kasim murab kasti, Bergman seal vastas ja tuleb õigel hetkel Ilves sealt, aga nurgalöök siiski tuleviku esindusmeeskonnale tuleb 11. kokku esimene teisel poolajal. Ja seda puhku siis, kuna Riiberg on läinud, siis nüüd Komissarov andmas siit neid nurgalööke. Tõsi, Riiberg vist ka tavalises mängus annab hoopis sealt teiselt poolt ehk parema nurga pealt. Tuhkanenega lühidalt ei mängita, Komissarov paneb. Kõrge pall kasti, et anda pea peale ikkagi endiselt otsitakse neid nurga lööke, nagu otsiti ka esimesel poolajal ja seal natukene nüüd Metsma flirtis veaga, aga viga ei tulnud ja pall jääb ka kollasärkidele. Liiving proovis siit kaugelt peale, aga seal sumbus see peallöök siniste müüris. Komissarov uuesti murdmas vasakult sisse. Etab Liivingule, Liiving uuesti tagasi Komissarovile, aga Komissarov ei saa kohe esimesega lüüa. Seda peab kaks puudet tegema ja teine puude juba on liiga pehme. Hünnerson rahulikult selle palli nopib ja sinistel tulemas. Hunt ei leia käiku välja sealt survealt. Jätab Hünnersonile, mängitakse pikalt, aga põrkest sealt siiski jääb sinistele pall ja U21 saab hakata tagant otsima. Kurvits jätab uuesti Hünnersonile ja nüüd Hünnerson pikaga siis lõpetab siit selle olukorra. Aga vahepeal vaatame ära siit selle tuublil. Taas rünnak on tulemas, joost juba läheb keskelt kasti, näitab käega, kuhu palli tahab. Kas tuleb sealt, see sööd tuleb, aga natukene liiga kõrge ja lendab üle joosti pea see. Kas nüüd see, mis siin küljejoone ääres toimub, saab tähendama duubelmeeskonnale palju halba korraga, seda saame näha, ei tea, igal juhul vanameister Saag viimaseid sirutusharjutusi vahetuse joone ääres siin tegemas on ja kohe sisse ka vahetatakse ja tuleb pärava eest pall läbi, läheb auti ja nüüd see vahetus ka ära tehakse, kes tuleb ära Tuhkanen ja mõningane ümbergrupeerumine siis seoses sellega toimub, sellepärast, et Tuhkanen mängis keskväljal ja vaatame, kas nüüd vanameister Tuude läheb tippu, tundub, et läheb, Kristjan Kass tuleb natukene sealt allapoole ja tuleb, jah, Kass tuleb allapoole Petrunini kõrvale. Kaimar Saag läheb tippu ja keskväli siis nüüd selline nii öelda kolmene ja paremasse kaitseliinisesse hetkel muudatusi ei ole. Karmo Einman on tulnud muidugi natukene madalamale siin. Päris nelja selleks kaitseliiniks seda võibolla nimetada ei saa, sest Einman tõenäoliselt ikkagi kerkima siia jääb. Oppadi ja väga jõhker kokkupõrges sealt nüüd läksid mehed palli peale, midagi tahtliku seal ei olnud, täitsa mänguline olukorda, aga Demidov ja Berg, või vabandust, Tomberg saavad seal mõlemad päris kõvasti haiget. Demidov jääb korraks pikali, tõmbas mõlemal mehel korraks hinge kinni, Tomberg natukene katsub sealt nägu ka, aga tundub, et jäid siiski kõik terveks, kohtunik läheb ka Demidovit kontrollima ja tundub, et ka Demidoviga õnneks kõik korras, nii et saame siit mänguga edasi minna. Nurgalöök number 12 ja nurgalööke siis nüüd teisel poole ja tundub, et mõlemalt poolt annab Komissarov. Jäävad alla ainult Einman ja hetkel siis Demidov.
Karistus läheb keskele ja Kaimur Saagi pea peal ja kohe napilt postist mööda, nii et vanameistri esimene pallipuude on kohe peal löök, aga raamidesse tema ei lähe. Ja vaatame, otsime siit pilguga väljakult üles nüüd ka Tombergi. Tombergiga on kõik korras, Demidov on ka okei. Okay. Nii et meeste mäng ei ole midagi hullu. Ei ole midagi hullu siin lahti, töö läheb edasi, töö jätkub. Winnersonilt avang paremal äärele, tiri peale, väga palju on siin teisel pool ajal tuubel meeskonna mäng läbi tiri käinud ja tiri siit ka nüüd palli nopib. Vasakult äärelt Kurvits on juba ootamas ja minemas, aga ei tule tiril see sööt välja. Oli kaski, aga siim tal üsnagi julmalt seal ka, või mitte julmalt, aga efektiivselt seljas. Aga Bergmann võtab kaselt palli tagasi ja tiri taas palliga otsib joosti. Tähendab, joost otsib söötu, aga seda söötu sinna tema juurde ei tule. Üritas Tiri Metsmaaga kokku mängida, seal tulemuseks palli kaotus. Kasiim viib kollased rünnakule, vahetab äärt Liiving. Komissarov jätab kannaga Demidovile, Demidovilt madal. Ja tuleb siit esimene, aga ei tule esimest suluseisus, oli siit härra Saag. Nii et 5-0 jääb kehtima. Ja esimene vahetus ka tuleviku tuubel rivistuse poolt. Ja vahetatakse väljakult ära siin teisel poolajal täitsa sümpaatseid liigutusi näidanud Rando Tiri number 20 ja tema asemel mängu number 11 Sander Liir. Nii et esimene vahetus nüüd siis tehtud ka tuubel meeskonna poolt ja naeru ja vatsutustega võetakse tiri pingil vastu. Küsitakse, kas oli ka raske. Tiri naerab ja ütleb midagi, mida me siia eetrisse edasi andma ei hakka. Igaüks võib isegi arvata, mis sellises olukorras öeldakse. Aga tiri tõepoolest teisel poolajal siin näeb täitsa toredaid hetki meile pakkus ja ja kogu tuubel meeskond tegelikult 15 minutit on teist poolega mängitud ja on olnud ikka oluliselt ärksam kui esimesel poolajal näidanud oluliselt ka sellist innukamat ründes minekut ja Kaimar Saag üritab siit taas peaga kolm pallipuudet kõik peaga ja see kolmas siis nüüd kui esimene läks mööda, teine oli sulust ja kolmas siis värava katusele, nii et ütleme niimoodi, et härra Saag ähvardab, aga millal paugatab, seda saame siin vast näha veel. Pall Hünersoni käes ja Hünersoni minna. 61 minutit mängitud, pool tundi minna ja julgen öelda, et lisaaega me täna ei näe. 90 minutiga selle olukorra siin selgitame ja lõpskoori selgitame, aga igavene mõnus madin siin mõnusas soojas Viljandi suveõhtus vaadata, nautida on täna igal juhul olnud. Demidovilt kõrge pall kasti. Kasiim seda esimesega maha ei saa, aga palli säilitab. Bergmann ja Liir võtavad teda seal peale. Einmann kasti ei riputa ja üritab taas kannaga siit Komissarov, aga seal oli Ilvese puude vahel. Pallil hoog maas, Ilves ilusti julgestas ära selle palli ka ja noppis Ünerson selle rahulikult. Avab vasakult Tombergi kaudu. Hunt otsib ette Metsmaale jooksu peale, kas Metsma saab maha? Ei saa seda palli maha. Tuli natukene, pidi liiga palju nii-öelda seljaga palli poole olles seda palli lendu jälgima ja Liir läheb nüüd langile peale seal ja kahekesi joostiga terroriseeritakse, aga lang rahulikult läbi Ritsoni ja Tanda siit selle olukorra esinduse kastist välja viib, et Tanda nüüd kerkib üpris kõrgele, aga keskjoone juures siiski peatub Petruunin. Toob tagasi vasakule ääre Leinmannile. Leinmann tõstab Kasiimile ja ütleb go, go. Kasiim on vaba, saab kasti murda. Tsendrit sinna kasti keskele, aga läheb läbi Komissarovi jalgade, nii et saab noppida selle üpriski muretult taas Ergo Hünerson. 20 minutit mängitud, teist poolaega värava lisa. Esindusmeeskond ei ole saanud 5-0 endiselt tablool siin selles Tipnuri karika 16. Finaalis ja saame mängu edasi nautida.
kaaselt paremale äärele Liivingule. Liiving on nüüd teisel poolajal rünnakule lülitunud oluliselt rohkem. Hästi jätab siit nüüd Kasiimile saaga, aga Ünerson võtab ära Kasiimi peale löögi madala ja terava 13. nurgalöök esindusmeeskonnale ja komissaarvil tuleb taas nurgalippu juurde teekond ette võtta, et see nurgalöök kasti toimetada tuleviku tuubli poole pealt on Marius Vister aktiivselt sooja tegemas, nii et võib arvata, et varsti see teine vahetus ka tuleb, aga nurga löök kasti keskele, langev pall ja Liir klaarib kindlalt selle kastist minema. Metsma ei lähe ka sinna väga kõrgele nüüd seda nauti survestama, säästavad tuleviku tuubli poisid praegu energiat. Liiving keskele Atanda peale, Atanda pikendab komissaarvi suunas. Komissaarvile ilves ei lähe väga palju talle peale ja oi, kuidas nüüd segasid siin 11 tuubli mehed ja oli vist Jarmo Randme see, kes läks jalg ees seda palli klaarima samal hetkel, kui ühel hetkel või samal hetkel, kui siis Hünerson karjatas mina ja tekiski sealt see selline murdosa sekundi kommunikatsiooni häire ja Atanda jalast siis kuues värav siit esindusmeeskonnale, nii et 6-0 mänguseis ja Atandale esimene värav kirjas. Väga, väga sümpaatselt mänginud seda poolaega tuleviku tuubel seni ja selline rumal värav. Loodame, et see poistel nüüd moti maha ei võta, sellepärast et see, mis siin ikkagi teisel poolaeg näidatud esinduse vastu on, see on kohati olnud täitsa tore vaadata. Aga ka siim uuesti jälle tulemas näljaselt otsib kaske, aga kaski saa kastis palli omaks. Liir hoiab nüüd palli ja jooksu peale joostile, aga joost oli seal Leinmani ja langi vahel kinni ja ei läinud sinna rabelemagi selle sõdu peale praegu üldsegi. Paremalt äärelt Leinmaniga tullakse nüüd. Komissarov jätab Demidovile. Demidov üritab panna madalat teravat kasti, aga Tomberg seal vahel ja kollased peavad Audiga jätkama. Ja Marius Vister on tulnud juba pingile. Mikk Milanderilt saab viimaseid õpetussõnu sealt ja see jõuab kaitsmeid kinni, nii et varsti vahetus tulemas siis ka tuubli poolt siit number 2 ja saab ka Marius Vister võimaluse oma oskusi esindusmeeskonnale näidata päris suure rahva hulga ja esindusmeeskonna peatreener ja spordidirektori silme all, nii et Vister siis oi, klaarib kurvitsid joost, jätkab Liirile. Liir ei võta kohe ise minekut ette, jätab taha poole Bergmanile. Bergman ei hakka samuti kiirustama ja paneb keskväljale selle palli. Seal on lang vahel, Metsma ei saa sealt jalga vahele ja Petrunin suunab uuesti tagant läbi. Atanda jällegi siin näitab tehniklist klassi hundi vastu ja tuuakse väga kiirelt siia vasakul äärele see pall tagasi ja nüüd on seal ka siime ennast Bergmanist lahti jooksnud vabandust Liirist. Kask konksutab seal, löögi koht ja läbi kurvitsa nurga löögiks number 14 läheb see kase peale löök. Nii et Marius Vister siis on üks nendest poistest, kes viimaste aastast tendentsi tulevikus näitamas, kus siis Viljandi lähivaldade ja lähimate väikeste linnade poisid andekamad tulevad Viljandisse kooli. Ja siit senderdus kasti Ilves karjatab jäta ja klaarib siis tulevad Viljandisse kooli ja harjutavad siis tulevikus ka jalgpallimängu ja neid poisse on olnud ja tulnud siia päris palju viimastel aastatel ja kõik neist on kenasti ka siin tuubel meeskonnas ja U19 mänguraskust kandmas ja päris ilusaid esitusi näitamas ja sellise ütleme siis niimoodi, et praeguse töö kvaliteedi ja tempo juures tõenäoliselt siin pooleteist paari aasta pärast juba üsna tungivalt ka esindusmeeskonna uksele
uksele koputamas just nimelt Indrek Ilves, kes siis täna U20 eest ise siin rassib, U19 peatreener, tema käe all seal samuti väga palju poisse mängimas, kelle puhul üsna selge, et ja ka Siim ebaõnne sõdur tagumisest postist paneb ühe puutega selle palli mööda ja tuleb teine vahetus ka tuubel meeskonnast Robin Joost tuleb väljakult ära raske tööpäev tal seal täna Atanda ja langisuguste vastu rassides ja tuleb väljakule number 62 Marius Vister. Ja vaatame nüüd, kas Sander Liir liigub sinna keskväljale rohkem, kas Liir läheb täitsa tippu, sest tegelikult selliseid puhtaid ründajaid on tuubel meeskonnas ju platsil teisigi praegu Metsmaa näiteks ja läheb siit Vister kohe liivinguga ka võidujooksu ja toobki tuubel ka liinid kõrgemale ja tundub tõesti, et Liir on siis tippuründesse edutatud siit ääre pealt nüüd. Liiving võtab Visteri ette, suunab Kasiimile, Kasiim mängib ennast kenasti mööda siit hundist. Kask läbi sööd Kasiimile, Kasiimilt madal värava ette, aga seal Jaol Randmäe ja klaarib selle olukorra, ei ole piisavalt näljaselt avanemas seal esindusmeeskonna mehed. Neid palle kätte ja tõenäoliselt ulatus siit mikrofonidesse ka Reiteli nõudmine esindusmeeskonnale, et tuleb saada kätte need pallid, tuleb saada agressiivsemalt ja teravamalt nendega seal hakkama. Ja nõudmine igati asjakohane. Ilves klaarib keskväljale, seal Einman nopib selle palli. Ei hakka sisse lõikama, jätkab ääre pealt Demidovile. Demidov, tsenderdus, Komissarov, aga jällegi postist mööda see pall. Ja liikus seal Kurvits Komissaroviga hästi kaasa, aga nii palju teda segada siiski ei õnnestunud, et lööki vältida. Hünerson läks ka tolles olukorras pikali ja mööda siis esimesest postist see Komissarovi löök. Kurvits, Randmäe kaotab palli, Kask on seal kohe jaol, läbi sööd Kaimar Saagile ja Saag saab siit oma esimese kätte ja seis on 7-0. Kaimar Saagi esimene selles kohtumises ja ütleme niimoodi, et tribüünide suhtumist sellesse mängu näitas selline, ütleme, Kaimar Saagi tabamusele üldiselt mitte kohaselt leige aplaus, aga samas on tormilised aplausid ja järgutusüüded saatnud absoluutselt iga tuubel meeskonna vähegi õnnestunud rünnakud, nii et tribüün täna on järelkasvu poolt ja esinduse meeskonna mehed ilmselgelt selle üle absoluutselt ei pahanda, sellepärast, et kindlasti tuubli meestele see tänane mäng suur päev, suur mäng ja tähtis mäng ja kodupubliku tugi kindlasti neile ka ära kulub. Metsmaalt ilus peale löök, ilusti seda olukorda, aga Ritson kontrollis hüppesse läks, aga mitu meetrit postist mööda see peale löök läks, aga kenasti rünnak võeti üles ja rünnak peale löögiga lõpetati, nii et kenasti tehtud töö. Kasiim teisel poolajal teinud seda, mida ta taas jälle tegemas juba mitmekümnendat korda, ehk et paremalt andmas sisse tsenderdust. Hünerson saab sinna näpud vahele, Demidov saab palli tagasi ja Demidov iga to, kes seal nüüd siis väga aktiivselt Omberg, kes muu võitluses. Demidov kasti tagasi Kasiimile pea peale ja Kasiimi pealöök tagumisest postist üle otsajoone. Seda Tombergi ja Demidovi võitluspaari ja võitlust seal siis esindusmeeskonna paremal äärel läbi mängu päris sümpaatne olnud vaadata ja Tomberg on tänavu siis U21 meeskonnas ikkagi väga selgelt põhiraskust kandmasse Surejani poiss või siis Põhjasakala meeskonna endine mängija liitus siis U21 treeningutega sellest aastast ja meeskonnaga sellest aastast
ja väga selgeks põhitegijaks U21 kerkinud kvaliteetse mängumehega igatepidi tegemist on, nii et Riho Tombergile ka kindlasti väga oluline mäng just ütleme siis sellise mängu praktika ja oskuste arendamise mõttes, et ega iga päev ikkagi Premium liiga satsiga mängida ei saa ja Tomberg täna igati tubli olnud. Siin vahepeal oli selline rünnaku alge duubel meeskonnal, aga nüüd lastakse jooksu Komissarov paneb madala kasti ja tuleb seisuks siit 8-0. Kristjan Kask saab oma esimese kirja ja kuidagi niimoodi üsnagi sujuvalt ja kiiresti see rünnak tuli keskväljalt paari kolme liigutusega tuldi rünnakusse ja Kask ilusti avanes, Komissarov ilusti lükkas 8-0 mängu seis ja umbes 16 minutit on veel minna seda kohtumist ja duubel meeskond kas nüüd teeb ära oma viimase vahetuse. Morten Siht on tulnud väljaku juurde valmis ja tundub, et vahetus lastaks ära teha ja legend ise Indrek Ilves tuleb väljakult maha, nii et Insule täna 74 minutit ja tema asemel siis nooruke Morten Siht mängu sekkub. Nii et saab Siht siis tõelise legendi platsilt maha vahetada säärases mängus, mis meestele ma arvan, et jääb päris pikaks ajaks meeld. Bergman siin Kasiimiga vastamisi, aga Kasiim ei jäta Bergmanile selles olukorras võimalust, keerab ümber, võtab palli ette ja on taas kasti murdmas, kasti nurgast sisse läheb. Madal sööt, aga seal on vahel hunt klaarib. Aga ei ole keskväljal kedagi seda palli vastu võtma, saata anda sööd paremale äärele tagasi. Jääb siiski väljakule, kui mis arv saab selle kinni joostud sealt ja murab nüüd ise kasti uuesti ka kohe, aga seal vahel kenasti randme jalg ja pall jääb sinisärkidele. Pikaga nüüd otsitakse liiri suluseisus ei ole, kas jõuab sealt langi kinni joosta, ei langi kinni joosta, jõua keegi. Ei liirega ka enamik meeskondi Premium liigas. Nii et kollasärgid siit võtavad palli tagasi ja uuesti paremalt äärelt kiire rünnak tuleb Komissarov. Liigub palliga kasti, läheb ise peale löögile, aga Hergo Önersonilt järjekordne suurepärane tõrje ja 15. nurgalöök siit Viljandi tuleviku esindusmeeskonnale. Hünerson on kindlasti üks mees, keda tänases kohtumises tuleb kiita. On ta ikkagi, no mul on igal juhul lugemine nüüd sassis, kui mitu korda siis Hünerson on teinud sellised seivid, kus millega siis on duubel meeskond päästetud skoori kasvamisest 6-7, võibolla isegi rohkem neid tõrjeid kindlasti täna olnud on ja nüüd siin jääb paraku Hünerson võimetuks. Tuleb Komissarovilt kõrge pallkasti seisuks 9-0 ja Atanda on see mees, kes saab siit oma teise värava kirja 8-9-0 siis vabandust. 9-0 värava. Jaa, natukene siin ründasin sündmusi pisut ette, kiirustasin nendega. Hakkasin juba protokolli kirjutama seda väravat kirja, aga tegelikult oli, et anda selle värava hetkel suluseisus. 9. üritatakse siit, aga 9. ei tule ja anda ei saanud seda 9. jah kirja siit suluseis oli, nii et ei tohi ikkagi hetkekski pilku väljakult pöörata sellises mängus ja anda suluseisu värav mõistagi. Ei lugenud, nii et väljaku äärest tuli kommentaatori lollile jutule ka kiire parandus. Aga siin nüüd Vister atakeerib liivingut ja liivingul ei ole mugav seal olla, aga saab langile palli antud. Ei ole ka langil mugav olla, aga sellise väikse keha pettega ilusti vabastab ennast sealt Visteri haardest nii öelda ja jätkab vasakul äärele Kasiimile. Kasiim keskele Komissarovile on valikuid nüüd.
kolm valib nendest kolmest vasakpoolsema, aga siim uuesti taas ei tule see etsenderdus välja. Siht ei lähe selles olukorras lõpuni ja ei saa ka tsenderdada korralikult Kasiim ja lõpuks Bergmann klaarib selle olukorra. Palli on üksinda Liiving ainult vastu võtmas. Liiving hetkeks natukene jäi siin hiljaks. Vister oli kohe jaal ja sundis Liivingu tagasi mängima. Ja 12 minutit siis normaalaja lõpuni 8-0 tuleviku esindusmeeskond seda kohtumist juhtimas. Ja üsna kindlalt edenemas Tipneri karikas 16 parema hulka. Demidov terav värava ette, aga ei olnud seal taga postis ka siim sellele sööstmas ja lendab värava eest läbi. Ja Hünarsonile mängimiseks see pall. Ja kommentaaris antakse märku, et Morten Sihil eile sünnipäev. Tõepoolest Morten Sihil oli eile sünnipäev, nii et virtuaalsed tervitused siit Mortenile ka väljakule, aga Mortenil on seal väljakul oluliselt tähtsamad asjad praegu ajada. Pister üritas tõsta ette poole pall jääb sinistele. Metsma ja Liir mängivad siin kokku. Metsma nüüd Liivinguga vastamisi võtab seal too maha. Morten siht. Ei ole nagu avada ka kuskile. Ääred on üsnagi kinni ja ongi lõpuks komissaarv seal vahel. Aga võtavad tagasi tuubli mehed palli Hunt. Liir läheb keskelt, Vister paremalt ja Kurvits vasakult, aga vabandust mitte Kurvits, vaid muidugi mõista Marandi. Aga siin võtab siin ette ja läheb ja lõpetab löögiga ja nüüd on see 9-0 igal juhul tablool. Saab ka Kasiim siit oma tabamuse kirja. Ja 9-0 esimese võistkonna kasu. Ja palju mängida enam ei ole. 10 minutit. 9-0 pall taas keskringis 10-11 korda siis, kui poola ja alguse lahti löögid ka arvestada siia hulka. Ja siin on ikkagi ja natukene ka näha, et tuubelmeeskonnal hakkab see esinduse pakutav füüsiline tempo pisut üle jõu käima. Hästi võtab siin Vister rinnaga palli omaks Liir. Jätkab tahapoole. Randmäe on tõusnud üsna kõrgele nüüd. Vahetab sinna Marandi suunda, aga Marandi tuli sinna suluseisust ja kohtuniku vile selle tähistamiseks ka kõlab. Nii et Martin Ritson, kes täna palli väga palju puutuda saanud ei ole, ei lasta tal ka seekord seda suluseisu olukorda lahti mängida. Nüüd saab palli puute kirja avab Langile vasakule ja esindus on ka. Kas nüüd võtab natukene tempot maha või ei võta siin lõpuminutitel veel vahetused on kõik tehtud. Ma miski pärast ei usu, et mind Tongot täna väljakul näha saame. Demidov aktiivselt seal atakeerib Kurvitsat ja võtab sealt välja nurga löögi number 16 esindusmeeskonnale. Ja Kruusmäed ma ka ei usu, et me täna väravas näha saame. Nii et esindusmeeskonnal tõenäoliselt need tänased vahetused on tehtud. Ja noh, kui vaadata näiteks, noh, kui Kasiim, kes tuli siis poola ajal sisse ja on nüüdseks siis 40 minutit peaaegu juba mängida saanud, siis tema on ikkagi uhanud siin vasakul äärel ülesse ja alla. Siis näiteks vanameister Saag on ikkagi väga rahulikult võtnud seal eesliinis seda olukorda ja oi kui ilusti mängis siin Metsma nüüd mitme mehe vahelt läbi ennast, aga viimane puude sealt läks pikaks, mehi oli ka palju ümber juba ja jala pealt see pall ära võeti, aga kenasti tuldi jälle vasakult äärelt läbi ja siht nüüd siin palliga mängib tahapoole. Tomberg ei riski enam Hünarsonile mängida väga aktiivselt, tal seal ka komissaarov küljes, aga ei ole eespool seda Tombergi sootu keegi vastu võtmas ja ei mannata anda sealt selle koridori kinni panevad.
Kasim võtab maha. Liiving läheb overlapi. Läetabki Liivingule Kasim sealt. Tsenderdus värava keskele. Ja seal on... Seal on... Randmäe jalg vahel ja... Ja saadab värava katusele sellise vintpalli ja 17. Nurga löök tuleb siit esindusmeeskonna lee. Mängitud 83,5 minutit, 6,5 minna. Olulist lisama miski pärast selle seisu pealt arvan, et siit ei tule. Mõnikord on nii, et kui asjad on nii kindlad, siis need lisaminuteid ei panda. Komissarov nurga löök kasti keskele. Hästi lendas Tomberg seda sinna kaitsma, aga lendas pallijalt läbi. Liir nüüd vastamisi Petruuniniga seal. Petruunin keerab, saab kasti panna palli ja Randmäe klaarib keskväljale Atandale jala peale. Atanda paneb südame täiega, paneb üle kõrgelt ja kaugelt. Vahetused on tänaseks tehtud ja nüüd on natukene ja, läinud mõlemalt poolt see mängutempo siin. Selliseks lähme poisid pesema. Tempoks Hünerson avab paremasse äärde, aga seal Petruunin vahel Hunt saab kättepalli ja hästi keerab Fister siit. Liiril on nüüd võimalik joosta, aga paremalt läheb, tuleb siht. Siht võtab langi ette. Üritab anda keskele söötu, läheb sealt Liir ka veel sellesse olukorda, aga jääb Atanda ja Kasimi vahele kinni seal ja tuleb lõpuks Hünerson ja selle palli püüab, nii et tuubli poisid ikkagi väga näljas, et selle auvärava järgi sellest mängust ja ega jalgpalli romantikuna mul mitte midagi selle vastuga ausalt öeldes ei oleks, kui siit poisid oma ränkraske tööpäeva palgaks ikkagi selle auväravaga kätte saaksid. Esindusmeeskonna treenerid võib-olla minuga kuidagi pidi nõus ei taha olla ja kui siit peaks tulema näiteks tuubli poiste auvärav, siis treeneritele 1,2 oma kaitseliinile tõenäoliselt pärast seda mängu öelda on ja ilmselt mitte väga ilusat. Oi, aga siin tule ka natukene nüüd Tomberg mängis hetkeks. Ei tulnud talle ka infot, et komissaar oli selja tagant ligi tulemas, aga õnneks lahendasid siit rahulikult selle olukorra ära. Hünerson pikaga keskele Liiri peale, Liir jääb seal natuke ebavõrdsesse võitlusse langiga, lang laseb palli üle ja Tanda lõpuks siis klaarib selle. Kasim läheb juba Liiving vasakult äärelt, Kasim aga otsib keskele. Läbi sööd Kasele. Kasimilt kask paneb risti värava eest, aga ei ole seal kedagi ulatumas selle pallini. Ja nüüd on natukene tuleviku esindusmeeskond balansist väljas siin, aga natukene kiirustatud lahenduse kasuks otsustab sealt Vister ja ei otsinud Liiri maast sõjuduga, vaid pani pika ette ja selle ajaga kenasti nüüd jõuab ka tuleviku esindusmeeskond oma liinid korda seada ja tulevad siit uuesti läbi. Liiving suunab vasakule Kasimile, Kasim Kasiljon tat korda teeb seda, mida ta täna on Kasiljon korda juba teinud ja suunab palli terava ristsõiduga sinna värava ette, aga saak esimese puutega põmmutab üle värava. Nüüd värava või vabandust väljaku mängijatest siis hetkel esindusmeeskonna poolt väravata ainult Einman, Liiving, Lang ja Petruunin teistel kõigil kirjas. Komissaarov ka, vabandust. Teistel kõigil kirjas. Kaheksakümne minut kohe läbi saamas. 3 minutit kest normaal aega mängida jäänud. Ja harjunud pilt kollased ründes. Ja ei lollitanud siin vanameister ära ei Bergmani ega Hünersoni. Ja väga kenasti püsiti tema selle tippiva kaubamärgi sammuga koos. Siht nüüd siin duellis Kasimiga. Kehab ette, et tuleb appi talle Bergman sealt või vabandust Vister sealt, aga võtab siit Kasim kogemuse pealt oma ja jätab palli kollastele Komissarov. Lükkab pehmelt ette Demidovile. Demidovil võimalus lüüa kübar ja Demidovi kübar tuleb siit ära. Seisuks 10-0 ja Jevgeni Demidovile kolmas värav tänases kohtumises. Nii et kui 88 minutit kohe mängitud,
teeb Demidov oma kübara, viib esinduse 10-0 ette ja läheb pall taas keskringi. Väsimust on siin siniste meeste olekust näha päris tõhusasti ja miks ei peakski olema. Aga seda muidugi tuleb tõdeda, et esindusmeeskond on mänginud täna, ütleme, kui on kuue käiguline käigukast, siis arvan, et umbes neljandaga, kui isegi neljandaga. Aga sellegi poolest väga väärt sparringu on tuubli poisid siin pakkunud. Ma meenutan teile ka siis ikkagi veel seda, et siin täna U21 koosseisust väga paljud poisid mängivad U19 satsi koosseisus Indrek Ilvese käel, nii et noore satsiga siin tegemist on. Ja Kasim jääb ise, mängib selle nurgalöögi lühidalt lahti, see nurgalöök oli 18. ja tuleb ka kohe 19. otsa siia. Seda läheb juba nagu komissaarov andma. Ja komissaarov siis teamplayerina tõenäoliselt ise seda väravat nii väga veriselt täna taga ei ajagi. On ta siin sööta jaganud ju päris mitmele. Läheb keskele, otandat otsitakse ja klaaritakse. Sealt Vister paneb ette poole, aga lang on seal ihu üksi ja rahulikult selle palli nopib uuesti. Muurab sealt läbi Demidov. Ja ei saa, Kaimar saaksid kätte oma teist. Ilusasti avanes, tuli ka ilus sööta, aga siis ei küljega põrutas saag tagumisest ristnurgast napilt mööda selle. Normaal aeg on täis, 90 minutit on täis. Kas me pannakse siit üldse lisa juurde või mitte? Vahetusi on ju olnud, aga see seis on ikkagi niivõrd veenev, et sellistel puhkudel paha tihti need lisaminuteid ei mängita. Aga hetkel me igal juhul edasi mängime. Siin Liir pääses siit peaga pikendama. Lang tuleb. Ja ei ole teda kõrgemalt keegi vastu võtmas ka. Visterselt oli peaaegu saamas jalga vahele sellel langi söödule, aga ka siin jäi selles olukorras võitjaks. Leaving nüüd üksinda siin paremal vasakul äärel. Tsenderdus kasti, hunt vahel seal, Vister jätab sihtile, aga sihti sööd keskväljale ebatäpne. Komissaar võtab vahelt, nüüd mängib Demidoviga seal kokku, nüüd on Tomberg vahel. Ja lõpetab väljaku kohtunik Aleks Markus Ulp selle mängu ära ja 10-0 on see tulemus, millega tuleviku esindusmeeskond läheb Tipneri karikas 16. paremik hulka ehk 8. finaali. Ja selline omamoodi tore ja emotsionaalne vaatepilt siin. Poisid löövad patsu ja tänavad 11 mängu eest. Igati sümpaatne esitus tuleviku U21 ja U19 sega võistkonnalt ja Raido Romani ja Mikk Milanderi hoolealused võivad tänase päevaga tegelikult olla rahul. Näidati kohati päris ilusasti hambaid siin esindusmeeskonnale. Aga esindusmeeskond lihtsalt puhta jõuga võttis oma. Tulevik TV tänab teid ja ütleb aitäh, millal saame jälle kohtuda. Võib-olla üsna varsti mõnel naiste meistriliga mängul, kes teab. Aitäh, et seda mängu meiega koos vaatasite ja siit tänaseks lõpetame.